Horas madihita saluhut na manginang, masuk mahita nuaing tu acara pertangyangan pasyon borngin na parjolo, marid di mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumo palangit doho tanoon. Tabering ma idu ni hapor siyauni, jala na paujukosa. Sikap nilas ni roha tohap naihian, so dietongi hailaon. Paingot-ingot tamu ma ibana, napataw taon paraloan si songonido pakibana, siyan agka pardosa. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulu, jala si padomu jolma tu debata. Jala hudok hami mamauliate tuho, alani saluhut na binahemi patupahon hanguluan nami. Asa hupikiri hami toktong na tinaummu dohot hamamatemi. Asa sakun hami dosa nami dohot akam. Jala asa tubuh di hami pamopomo diri dohot haporsiaon nasitong. Jala asa maroha holon hami uhut mandut malayate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean, ali Tuhan, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai. Ala
Amin. Tabigima korsian lansia.
Marit di Mahita. Jadi dia raho Jesus ma sisian nana 12 jala didok matu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena na tersurat di akka hatani panurirang ai pasahaton na may bahana tu akka parbegu gabi isahanna leaanna jala tijuran na may bana mate dungi mulak mangulu ma ibana diari patuluhon alai dang dia tu sinasida jaladang di boto nasida na hinatahon nai. Alai hehe masada sian nasida ima si kayapas si tua ni malim di nasa tauni di dogma tu nasida na hurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dingganado mate sada halak humokop natoropi unang lao nang kosadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri di hatahoni ala si tua ni malim ibana di nasa tauni ubahin na disuri rakon na naing mati ma Jesus humoko bangsoi. Alai naing papungon na aka anak ni dibata aka na marserak dope laho pasadahon. Asa olat ni nasadari martutu manasida laho mamusa ibana. Alai didok nasida mahuhut unang madipestai sotunggutur na torope. Maredde hita. Dungi ono marinari asadapot paskai. Sahat ma Jesus tuhuta Betania. Nani inganan ni si Lazarus na sinunggulan ni Jesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi si panganon ujuad di ibana. Si Maria do makobasi. Si Lazarus masada dongan namangad disi.
Gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga na somarsaur dimiahi ma pak ni Jesus jala obuk nama dibahen mangalapu. Jadi digohi miaki ma bagasi. Jadi sada sianaka si siana si Judas Iskariot na naing majeheho ni bana madok. Buasa so ginadi simiaki arga 700 supang bahen silehon-lehon tuaka na pugos. Alaida na pugos na sinarihon na ubahen na didoki bana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung ibana do asi-asi ni halak. Ay tu ibana dipasahat puroy. Dungi na Jesus ma pasogo ma ibana ay di parade doi iratuari hatatono ay totong doadong na pugos jala asa maulo hamu tarpaton hamu donan ale anggo au dan manotong di jolmana itap na terpahesado na niulam nai na manjalnai do ibana mamihang mataku songon namamon situtu do hataku tuhamu mana yang dialik di jami tahun muse bari kita nang jino hata hono na do nang binaw nai jabe barita Marid de mahita. Tabigi makur sian pungoninahanna.
pikirani pararat bari kami tabolokon masyan bagas rohai late dohot hosomi sadamaro hatta dihuriai lama muji Tuhani Tung soha suhatando Olomi tuhatai Nang tujolo on Tuhan Asu-pasu huria Odo hati uron odo hagogo oni Odo muali mual hagoluani Dhamma biara umolo odo dongaki Yesusi dirambuki Yesusi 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 bandongan mi Yesusi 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 bandongan mi Tuhoma upasahat sasude nangoluki Ajari au Tuhan mangulahon lomomi Pargogo imasan rohasa pikirani pararat bari kami tabolokon masyan bagas rohai late dohot hosomi sadamaro hatta dihuriai lama muji Tuhani Yesusi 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 bandongan mi Yesusi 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 bandongan mi Dungi torang ni arinai, dibege halak naro tu pesta ima naneng roh Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare-mare lahu manomu-nomu ibana huhut majou-jouhon. Hosiana pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi didapot ni Yesus mahalo desada, ima dihuduli hobar tuna tarsurati. Unako mabiar ale borusion, idama rajam dona romar si hudul di anak ni halode. Jala halak parisen nang bebasian naturpi madok tu ibana. Orai maatong akka sisian ni guru. Alainin nama mangalusi, hudok matu hamu, aut mauhom nasida, jauh-jauh ma akabatu, marede mahita.
alai diari parhubasan parjolo di paskai. Didapoton sisian nama Yesus akanin nama. Tu dia ma paturion nami di ho panganan paskai di pangido roham. Gabe dido Yesus ma. Lau mahamu tuhutaan manopot sianu. Dokamu matu ibana. Tona ni gurui ma nadapot nema tikiku. Di ho maau sorang lahumangan paskai rabdohot sisi aku. Jadi saut ma disuruh ibana sisian na dua halak. Jala didok matu nasida. Molo lau hamu tuhutai. Pajupang mahamu disi dohot sahalak mangusung aik sahudun. Ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok kamu. Di dia do bilut inganan asa disi hupangan hami paskai. Jadi patuduhon nama tu hamu bilut pargijang sada. Nalabas natipak na hinebangan. Disima pature hamu dihita. Jadi borhat ma sisian nai. Dibongoti mahutai. Jadi jupang matutu songon na didok nai. Gabe dipature madisi paskai. Asa dungbot ari. Roma Yesus doho sisian na nasa puluh duai. Jadi namangani nasida, hema Yesus sian namangani, ditinggal maulosna, dibuat mabasahan, ditapolhon ma ibana, diusehon ma aik tu sabong, duni dibiru mapatnya akar seranai, diapusi madohot basahana, dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus, jadi didoki tungho ma ale Tuhan mamuri patu. Dungi ninna Yesus mamangalusi ibana, dang diatu si ho pabahenakku natuho anggonuaing musepe boto omui. Dungi dido si Petrus matu ibana, matua tano ondang buriommu patu. Dungi ninna Yesus mamangalusi ibana, molo soburiokku ho dang partoha po diau. Dungi ninna si Simon Petrus ma, ale Tuhan unang maholan patu. Dohot matangan, dohot ulukku. Jadi didok Yesus matu ibana, halak naung maridii, dekko beburion, ay nunga sude ibana yas, naung yas do anggo hamu, alai dang luhut tamu. Ay ditadda do si pasahat ibana ubahen na didok, dang saluhut na hamu iyas. Asa dung bibur Yesus patnasida, dipake mamuse ulosna, udul ma ibana. Didok matu nasida, ay diatu si hamu do pambayanan kitu hamu, digori hamu doau, guru dohot Tuhan. Jadi ture do pandok nasi, ay do au tutu. Asa molo au Tuhan jala gurumu, mamuri patmuna. Ay sitiron do huleon Tuhamu, asa dibayan hamu songon na hubayani Tuhamu. Na tutu si tutu do na hudok Tuhan dan na hubagaan dan na sumurung sian na ibana molo diboto hamui martua mahamu mangula hosa. Mari demahita.
Jadi dinamangani na sida ni na Jesus ma, situtudo na hudokon tuhamu, sada siya kamu naing pasahat tonaw. Dungi marasak situtu maibana, gabi di padokbe matu ibana, datungawi Tuhan, alainin na mamangalusi, yai narap doho tau manurdukon tangan na tu parikauan, ido na pasaha tau. Tong donian ujung ni anak ni jolmai songon na tarsuratian, alai marjia do halak na pasahat anak ni jolmai, tagunan unang sanga tubuy bana tu hasianganon. Alay adong masada siya akasisiani, nahudul jumonok tu ibana, haholongan ni Jesus si, Ima dihinas ni Petrus, jadi minna mamadok ibana. sukun Kun maise, maise na duduk nai, jadi dipajolok matul labung ni Jesus si, madok tu ibana. Tuhan ise, gabe dialusi Jesus ma, ia tu si huleon nasap mahusopon, ima ibana. Jadi di sornopom manasat topiki, di lehon ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung di boduti, di bongoti si bolisi ma ibana, dungi di dok Jesus ma tu ibana, pumato ma ula silommu. Asa dung di jalo si Judas nasat topiki, pitor laudo ibana tu balian, alai borngin ma ujui. Alai dibongonti si polisi masih Judas, namar luar Iskariot. Sahalak sian nasab gabelau ma ibana martutup dohor akas Tuhan iman, rapon dohot akka pamugeni. maneng dia dalam nas pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las di roha nasida, marpadan manasida mangaliong hepeng tu ibana. Dioloi si Judas mai, jadi dilului matiki naung pasahaton ibana, so sian pamutuni narotop. Mari demahita. Jadi dinamangani nasida, dihida Jesus maroti di pasu-pasu ma, di ponggoli ma, jala di parlehon ma tuak kasisian na, huhut ma didok, jalo hamu, pangakamu, dagiku doon, dungi dihidat ma panginuman, didok ma mauliate, di lehon ma tunasida, huhut ma didok, sude hamu manginum siani, ai mudar hudoon, mudar parpadanan ni naniusehon humokop toro bahen hasesaan di dosa. Alai hudok ma tuhamu, nasotu pabe inumokku olat nion sian parbueni hau angguri, sahat rodi ari sogot. Disima inumokku ne baru rabdohot hamu, di harajaon ni damang. Jadi dung Dehon nasida ede puji-pujian, luar nasida tu dolok jetu, disima didok Yesus tu nasida. Saluhut dohamu naik tagasik nida au, di nasi borminon, aina tarsurat do, lo butaku map, gabe marserak ma biru-biru, alay ni nasibetus ma mangalusi, agia sude nasida, targasi uno, anggoau nasotu patargasi.
Alainin na Jesus mamadok ibana. O Simon, Simon, nung nga di pangido si bolis na yung segyon na hamusogon songod dahanon. Alay audo manangyak koko, unang mitop hapor siyaon mi. Jadi dung mulak sogot roham, pargogoy marohani akka haanggim. Alainin na si Petrus mamadok ibana. Tuhan, nahubas doa madongani ho tuhurungan nang tuhamatea pe. Alainin na Jesus ma, hudok matuho Petrus, dang martahuak manuk sabor nginon, so jolo toluhali suadahonomu naso tinadamaw. Tabigima korsian ina padang bulan. Mari dimahita.
Dungi sahat ma Jesus rap dohot nasida tu sada porlak na margoar Getsemane. Jadi di dogma tuak kasisiani, hudul mahamu jolo di son saliling di sana martangiang. Dungi lau maibana sautik tujolo, dipatuka ma bohina tutano martangiang ninnama, aleamang namun tarbahen salpuhon masih inumonon sianau, alai tahe unang marguru turohakku rohamdo. Jadi di dogma tus Petrus, dan margogo hamu apeng pangkus. Dungo mahamu jalan martaniang, asai unang hamu bomo tu pangkujunan. Ain nalilir donian doli, alai gele doli. Dungi lau maibana padua halihon martangiang ninnama, molo so tarbahen salpon da ikon huinum, say saut ma lomoni roham. Dungi dinaroi bana, tarpodom masisian na didapot, ay masay dukduk sa libon nasida. Dungi ditadikom ma, lau maibana martangiang patuluhalihon maddok hata odeng. Dungi dapat manusia kasisian jadi duduk matu nasida. Dadamu bunga dapat pikiran saat ma anak dijolmai tutangan manusia. Hehe mahamu, lama Alai diboto si Judas do inganani, ay jojo do marpungu disi dohot akka sisiani. Ia si Judas diarahon ma akka soldadu dohot akka naposo ni situani malim didapoton matusi, matat sulu-sulu palito dohot sinjata. Alai nung nga dipabotohon parjehehian partinada dinasida. Ay didokdo, iyai nahu umma ibana mai, ima takupamu. Asapitor didapot ma Jesus didokma, tabi diho guru laus diumma. Alai nina Jesus mamadoki bana, marhuaho tuson anggia, o Judas, pangumau do hape di baheko pasahaton anak ni jolmai, dungi Roma nasida, dilaluhon matangan nasida tu Jesus manakup ibana. Dungi adong nasada siang dongan di Yesus mangalaluhon kana disitak maknang ditapulhon matu naposo dipisuk ma pinggulna. Jadi di Jesus sematu ibana, pasarung podang mi, ay namanitak podang, mago mabahenon ni podang, ay naso tarbahay na udo di roham, mangido siya damang, asa dipadiri diaw saunari lobi sa 12 loksa suru-suruan, alay songo dia ma, disisaut hata ni surati namadok, ikom masado na songoni, ujui ma dido Jesus tuaka na toropi, hira na do pakpanamu dohamu hahe, marpodang jala marlubu-lubu manakku pau. Ari-ari doaw niya kudul mangajari di bagas joro, suadong ditakup pamu. Alai na masa do sude naon, asa jupang hata niya ka panurirangi, dungi ditadikon saluhut sisiani maibana laho mapurus. Asi maroham diaw ali Jehovah di bata, asa manguluaw. Saya palangis maroham midahami pardosaw. Hodo ali Tuhan dilului rohanami, si palua jala si rupihami sian sabil ni dosa dohot hamatean. Leon makau hatuami jalatanyo maalay
Sai manata maho Tuhan dihami akan namak kaholongiho, aisa sada hodo di batani hatuan nami. Sadarang mata oleh Tuhan Jehovah akka dalam asam maramalam au di bagasan hasilungan. Sai do pakkon mabohim tuhami, jala sai asimma nama dongani hami. Satu pakon magubung Tuhan, jala sai palua mahani sian roh hasil. Kurie eleison, Tuhan asih rohan dihami. kurie eleison, Tuhan asih rohan dihami. gok asini rohani Jehovah dohamu rodi saleling nililing na. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigi makor sian ama Tiberias.
Marede Mahita, Asini roham adihamu doho dame nasian debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di minggu manang diborngin sadarion nunga masuk kita tu pertanyaan pasyon. Jala sadarion ima minggu pasyon na parjolo. Nuaing dibornginon nunga marpungu hita sude. Jala nunga tapai hutihut be nakingan. Pajahaon dihapur suhon natinaon di Tuhan Yesus. Laho makokopita sude aka jolma pardosa. Dihita sude nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tajaha hatani Tuhan. Dihita ima di bornginon di pasyon na parjolo. Sian pesalmen bidu 130 ayat sada sahatu ayat 8. Songonon ma hatani Tuhata hujahama dihita sude. Pardangolan binahen ni dosa doho nalom ni roha di hasesaan. Ede hananakok. Sian pardangolan akan nabagasido au jauh-jauh tuho ale Jehovah. Ale Tuhan, sai tangihon ma suaraki. Sai patinggil ma pinggolmu tumangi suarani anggukon. Molo tung majujur ho ale Jehovah di akadosa. Tung ise ma namanahan jongjong ale Tuhan. Alay tahe maroha pamuatiod doho asa dihabiari halako. Hu halungut to do Jehovah. Malungut do todiku. Jalahu parhanalom do hatana. Gumogo do dihalungut ton rohaku Tuhani. Sian akaparhal di torang ni ari. Akaparhal di torang ni ari tongon. Nalom maroham tu Jehovah ale Israel. Ai para siroha do Jehovah. Jala godang haluaon di ibana. Jala ibana sadiri paluahon Israel sogot. Sian dosana sudena ima sahana. Urian Tuhan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dinatapai hutihut naking pajahaon di hatani Tuhata.
ima barita taringo tu panaunon ni Tuhan Yesus Kristus. Di naung masuk ibana tu Jerusalem, jala di Jerusalem ima dibuka penyiksaan nama cai dok-dok si tutu natinaon ni Tuhan Yesus. Asa saluhutna natinaon nai ima dalan laho patuluson sakap ni debata. Maul doi anggo atusan ni akajolma, moloholan marhite-hite pikiran laho memahami penderitaan ni Tuhan Yesus. Maul doi dapot rohani jolma, molo dipake uto-uto na sabing, laho memaknai sude akapartinaonan ni Tuhan Yesus. Asa songon anak ni debata ibana, molo di rohani akajolma termasuk ma hala Israel ujui, na menyambut haroro ni Yesus tu Jerusalem. Ditikiro Tuhan Yesus itu Jerusalem marsurak-surak do nasida. Ahado tahe di do nasida, dungi di bahen nasida ma daun palem menyambut Tuhan Yesus. Dielu-elukan nasida ma Tuhan Yesus. Di do nasida ma Hosiana ma di anak ni Raja Daud. Hosiana lapatana selamatkanlah kami, ido anggo sasitongna lapatan ni Hosianai. Selamatkanlah kami. Akan atoropi mangidohon selamatkan kami. Palua mahami. Sedia do dipangido nasida haluau ni. Anggo di rohana sida nian. Malua manasida sian aka penindasan hahaciton di akapabahenan ni panggomgomi ni halak Rom. Mereka menginginkan kelepasan dari penyiksaan dagingiah yang mereka alami. Mereka pada saat itu menderita. Mereka mengalami banyak sekali tekanan-tekanan dari pemerintahan Romawi. Mereka mengharapkan kelepasan. Kelepasan kedagingan, kelepasan keduniawian, ido na dihirim ni rohana sida. Kelepasan secara politis, ido na dihirim na sida. Alai taida makelanjutan na dihamuaka mang inang. Ketika Tuhan Yesus berada di Jerusalem, seiring dengan perjalanan waktu, molo tabege di pajahau ni nakin, dungi ditakup do Tuhan Yesusi, di taman Getsemane, jala disima mulai penyiksaan. Dibereng akan atoropi mai. Jala tarlumobi dukot tarsilang ibana muse. Bah, sungod dia do. Ibana palua hokita. Ay garinunga tersalib ibana nuaing. Sungod dia mabahenon na laho palua hokita. Dihamu amang inang alanido. Molotaida dukot ditakup Tuhan Yesusi. Di danasi dadang margelok be Tuhani dihilala rohana sida ate. Ahama didok nasida gatini hata Hosiana sinakinani. Dungi didok na toropima salibkan dia. Aidang adong binabui bahenon ni ngaditakub ibana. Aladi do hata Hosiana nakinani, Tuhan tolonglah kami berubah menjadi salibkan dia. Ala dihilala rohani jolmai dang adong binatuk bahenon ni Yesus lau paluahon nasida. Amang inang songoni majumuk jotan di bagasan pardalanan ni ngolutai natahirim sian Tuhani ahado gumudangan amang inang molo martangi kita ahado natapangido tu Tuhani kelepasan dari himpitan persoalan hidup atau kelepasan dari dosa. Ketika kita berdoa kepada Tuhan, ketika kita menghadap hadirat Tuhan, ditiki martangia kita amang inang, manakah terlebih yang kita mohonkan kepada Dia? Kelepasan dari himpitan ekonomi, himpitan sakit penyakit, himpitan pergumulan pribadi, ataukah karena kita mengingat segala dosa
atau pelanggaran kita. Dia do tarlumubi, nata pangido di hamuaka amang inang, yang bersifat keduniawian kah atau bersifat surgawi. Nah dia do nata pangido. Jujur majohita dia do pandire bata. Dia do nata pangido dominan di akatang yaktai. Kelepasan dari tekanan hidup di dunia, atau karena kita merasa tertekan karena pergumulan kita yang tidak bisa dekat kepada Tuhan, karena kedagingan ini masih terus menarik kita melakukan dosa. Dia dona dominana manginang. Nata pangido dia katang yaktai. Manang molo makatahatai hita di rohatta. Dia dona nata pangido ate. Tuhan asi maroham. Balua maau siya dosaku siya nakapelanggarakku ido tarokon. Jotan manang na Tuhan sungguh dia do onni. Ngagaliaw gudaki nakapergumulan hidup. Balua ma joau siyan hahacitonon nin na ate. Atar songon sahalak doi ngayan yan hudok tupungwani naon neber dope. Ditiki berkunjung hami tu lapas. Isi pajupang dohot aka dongan sahapor siyaw. Dungsai ibadah masih sukunan ma atong ate mulai sian marga jo parjolo. Dungi makatahatay mamuse. Dungi dido iba na masongonon. Molo inang padita do ate ido. Tabu dati inang padita tabu. Dangarong bera dosa ni padita ninna isi madok ni kuate. Dosa nami dora na matse gudang. Ay masuk kami tu pencaron. Ngahula hami akan nasotama. Masuk behami tu son perdosa na gudang do hami ninna. Jehudok songonon. Tuan ima disadari ho do hape hasalaanmu. Ay godang do jolma nga diulan na jahat alay dangi sadari i kesalahan na. Diri pudoi sesuatu na sitong. Jalagabe torus mangulahod dosa. Atong molo di botoho do adong hasalanmu. Mardosa honimu aupe adong do dosaku. Sude do jolma mardosa. Dang adong naso mardosa ati amang inang. Manang adong do dison naso hea mardosa. Asa dilehon hadiah ate. Adong do nasohya mangulahod dosa dison. Mungkin dang apala songon na mamunu ati amang inang songon nakadongan napajupak kami na barusan. Adong do disi huida macay burju. Alay dung ditaruhon di batu pitu. Isi doho puang ningon ala macay uli macay ganteng. Au margaon nin na unak pula hudok ko marga nete. Au margaon do inang nin na oh. Jebasa sahat to puang tuson uli doho puang niku. Imaday nang mamunuhala kau ninna. So naswadung dubi benda puang naraku kan. We tahe. Ima tahe ninna roha kan. Jebohado puang komitmenmu. Imaday nang ngabe ngawatu si bedosaku. Jadi bertobat na mau. Oi do tuan ima. Atong molo bertobat tuan non. Jolo jala haruar hosia non. Pitorado patupau muniku. Imay nang ima apala nahu hasi holi. Iko katop doa haruar sianon ninna. Beda tong niku. Iko katop doa sano daktar tau nau bi ninna. Jalanunga masiol hiya nau tusude keluargaku ninna iba nate. Oh jadi ido apala narumiko di honoaing ido. Melua mau sanon. Asa pitur boyau mangula ulauku. Asa pitur boyau mula tu keluargaku. Asa pitur boyau mangula ragam ni akaulaon ninna. Jeudok songonon. Na parjolo atong molonunga disadari hodosam. Saunari bertobat tonimu molo haruar hosianon parjolo pasanga matuhani. Asa una kolad daging manok haruar. Hape anggo naginwaran na kekuatan untuk melawan dosa belum. Una kolan keinginan malua, daging malua sian pencaraon, alay ikut do partodionmu bebas. Una kola pikiri hadagingommu, alay pikiri partodionmu ikom marulopolop doho, haruar sianon jala Tuhanipe ikom marsangap bahenonmu. Ima nido tu ibana.
asa unang holan asa haruar siani alai ikonadong ma pertobatan natakas. Amang inang, kita sudah mengaku bahwa kita semua adalah orang berdosa. Mungkin tidak melakukan seberat yang dilakukan oleh saudara-saudara kita tadi. Ada yang membunuh, ada yang mencuri, ada yang melakukan tindakan kriminal, tindakan-tindakan yang tercela di hadapan Tuhan, yang sungguh melanggar undang-undang ate. Alai mungkin di bagasan roha doho pikirape, olo do godang akadosa. Olo do adong akanasotama, olo do adong akan baik kita sipata gabedaus yang Tuhani. Gariada pe di bagas joro o kita, olo do di pikiranon, manai tu bagasan dosa. Di rohai pe adong sesuatu na manai tita tu bagasan dosa. Jala parpesalmen pe di hati dakodo di bagasan turpukiate. Ale Tuhan saya tangihom maswaraki, saya patinggil mapinggol mutu mangihon suara ni angguku ninna. Ala di godang ni hahurangan na dihilala, ro ibana tu debata mangangguki ibana, tu matangis ibana didok, tangihon maswaraku, patinggil pinggolmu tu mangi suara ni angguku. Hiado hita amanginam mangangguki dia dopan di debata, alai terlumobi ala ni dosa, ala ni hahurangata. Hiado hita tu matangis gariada sampai mengadungi ninate, karena merasakan sesuatu yang kita lakukan itu adalah sesuatu hal yang sangat berat, yang melanggar kehendak Tuhan. Jala didok dia ayat tolu, molotung majujur ho ale Jehovah dia kadosa, tung ise manahat jongjong ale Tuhan. Dang be boy habilangan akadosai ati amang inang. Molo dijujur Tuhani. Sian na jolo saha tu sonari. Aka madosam ninna. Dang tahap behita jongjong. Didok parpesalmen, tidak akan kuat saya berdiri Tuhan di hadapanmu. Ini adalah sebuah pengakuan yang tulus di hadapan Tuhan. Mengaku ibana tung sotar pajojor au be Tuhan. Jala molo tung majujur ho, tung isi manaha jongjong ale Tuhan. Jika Tuhan mau menyampaikan satu-satu dosa kita itu, pelanggaran kita itu tidak akan ada yang bisa tahan. Mungkin pitorarong namarana pingsan, ate. Sada di roko 2, 110, bagurang naik ninna. Dangadong benataha jongjong. Alai disi ma parpesalmeni madok tu debata. Dia ya opat alai tahe maroha pamuati doho asa dihabiari halakko. Allah kita adalah Allah yang senantiasa memberi kesempatan untuk kita bertobat. Imaha burjuon ni Tuhani. Jala iman na taingot di bornginon di pasyon na parjoloon. Di namarningot tita di akapardangolan na niadopan ni Tuhan Yesus. Saluhut nai laho tuhasesaan di dosat tado amang inang. Itulah bentuk pengorbanan yang sangat luar biasa. Yang mestinya dihayati dengan iman, bukan dengan pikiran saja, tetapi terlebih dengan iman. Ternyata Allah sangat luar biasa. Di dalam diri Yesus Kristus, Dia tetap memberi kesempatan buat kita untuk memulai sesuatu yang baru. Jika kita mengaku dosa kita, maka Dia adalah setia untuk memberi pengampunan. Dilehod do tuhita asini roha. Asini roha di debata mace argadoi. Anugerah Allah itu sangat mahal. Anugerah Allah itu bukan murahan. Walaupun dikatakan Allah adalah Maha Pengampun, bukan berarti setiap saat bisa berdosa. Bukan berarti setiap saat bisa melakukan sesuatu yang tidak baik. Tetapi tekad kita sebagai umat yang percaya dan yang sudah ditebus adalah sekali melawan dosa, kalahkan. Songon nahyado hudoki tuhamu amang inang sian hatan di Tuhan doyate, hita sude naung di pamonang Tuhanido. Alani ikom monang mahita mangalo sude akahagio ni pardagingon. Menanglah selalu. Unang beolo hita talu.
jala di ayat 5 didokon parpesalmen. Hu halungut do Jahoba, malungut do todiku jalahu parhanalom do hatana. Dia rindu kepada Tuhan. Di dalam kesesakan yang dia alami itu, di dalam segala pergumulan karena dia merasa ada yang kurang antara dia dengan Tuhan, karena segala pelanggarannya, diroibana huhalungut todo Jahoba. Amang inang, jika masih ada suara yang mengingatkan kita untuk bertobat, untuk mengaku segala kesalahan, itu adalah hal yang harus kita cermati baik-baik, dan itu adalah hal yang harus kita turuti. Itu artinya Roh Kudus sedang berbisik di dalam hati kita. Olo dohamu makilala songoni tahe amang inang, ada suara yang mengatakan, unang beula songoni amang inang. Padau dirim sian saluhut nai ninna ate. Molo nunga adong suara songoni tuhanima. Berarti nama katai do Tuhani di bagasat dirita. Paingoto kita unang mangulangi be akahasalaani. Jala molo nunga marsuarai Pito Roma tu debata songon nanido ni parpesalmeni huhalungut todo Jehovah. Aku merindukan Engkau Tuhan. Di saat-saat seperti ini, dalam keadaan yang penuh pergumulan ini, huhalungut todo jala tuho doau marpakirimon. Jala hu parhanalom doho ninna. Gumogo do dihalungut torohaku Tuhani, sian akaparhal ninna. Sian aka penjaga-penjaga malam yang selalu menjaga mereka. Lebih aku merindukan kedatanganmu menjagaku, memeliharaku, supaya aku tidak lagi jatuh ke dalam dosa. Nuaing diarahom mahita di malam pasyon, di borngin di tikion, asa tahalunguton matuhani tahasiholi maibana, tarlumobi ma molotungarong aka pergumulan dope alani aka dosa, manang aka alani pelanggaran. Amang inang unang gabi songon na haci rohatate, ay wasaholan na manaringoti dosa inak padita ninnate. Karena memang Yesus itu tersalib karena dosa kita, karena dosa umat manusia. Au sugari somar dosa si Adam do si Hawa, dangarong masa si songoni. Ale alanunga mardosa si Adam do si Hawa, dosa ipe torus maate, martubuan, sehingga hanya ada satu orang yang bisa untuk memberi kelepasan dari dosa, yaitu manusia yang sempurna yang tidak berdosa, Tuhan Yesus Kristus. Alanido ubahin ibana rotu portibion, sotung taripu bah songon na keras do hatani nangi, asa bertobat nin nate. Karena memang kadang-kadang kita merasa seperti tidak ada dosa. Ale songon na hurokonido, ketika kita merasa tidak berdosa, tidak ada melakukan sesuatu, justru di sima hita mangarimang-rimangi Tuhan sungguh dia doau, dia dopanmu. Ada orang merasa tidak berdosa, tetapi tidak peduli kepada orang lain. Saya dijaga doa badiaonna, alai di bagasat diri nama doa unak pola lawau tu dia asa unang gabe, tartai tau tu bagasan dosa nina ipe, unga gabe dosa. Dang alana neng majaga diri, gabirang lawi ba manopo takadongan manang aka parpunguan nate. Manang badaho diri sian aka hariburon, badaho diri sian hidup keduniawian. Tidak bisa, karena kita masih hidup di dunia. Yang pasti sekarang firman Tuhan ini, yang sudah tertabur ini, biarlah ini menguatkan kita. Molo tahilala dope adong aka dosatai, jala memang mardosa dosude, Roma tude bata, mulak matude bata, asa dilehon hagogoon, dohot hasesaan di dosa dihita sude. Hata ditu hata, dido ibana do ditikion, jala ibana sadiri paluahon Israel sogot, sian dosana sudena. Itulah kesimpulannya, bahwa Allah memberikan pengampunan kepada bangsa Israel dan juga kepada kita semua. Janji ni debata janji yang pasti. Jala
patupaon na doi tuhita sude. Alani di minggu pasyon na parjoloon, di kebaktian pasyon na parjoloon, riko matutu muse tarimang rimangi, jala di minggu pasyon dosa sitong na hita, mangalehon tiki merenungkan, sude aka penderitaan di Tuhani, na mati iba na humokopita sude. Molo di aka huria-huria nasing, manang di dongata aka parugamon nasing, isarana Katolik, tung macegajang do masa-masa pasyon di nasida. Ima di nasida lalan lahu mangarimang-rimangi, manang menghayati penderitaan Tuhan Yesus. Molo di huriat taha KBP itap ni toluhali duate. Molo nasida 40 hari, maceleleng. Di sima nasida merenungkan mace bagas penderitaan di Jesusi, jala masa pasyonon amang inang, adorang so Jumat Agung di sommahita sa sitong na merenungkan, menghayati lebih dalam lagi makna penderitaan Tuhan Yesus. Asa dukon ni iyan non, tajalo ma daging doho mudar ni Tuhan Yesus di Jumat Agung satokin nari nanaing sitopotot tamayate. Ya, ditapa hohom madiri, jala tapaloas mato di mangula di bagasan rohata, asa anon di bagasan habadiau mahita majalo parpadanan nabadiai alanunga di sesa Jesus dosata lasma rohata jala terus mata jaga hadiriot taon asa gabe pelean nabadia di tuhata Tuhan Yesus akanaung majalo asini rohani debata unang bedi ulahi mangulahon dosa argado asini rohani debata. Ya, kasih Allah itu, kasih anugerah Allah adalah mahal. Itu bukan murahan. Alani tajaga mai marhite-hite hagogoon dito di porbadia. Tapaloas matod di mangalinggomi hita. Jala tapaloas maiba na mangula mapargogoyho kita. Mangalo hadagingon, mangalo dosa, dohot hagiot ni hadagingot ta. Amen, martang yang mahita. Maulia tema ale Tuhan pardenggan basa, nunga sahat hatam tutong-atongan ni pungwanon, na paingoto kami sude asa toktok kami, margogo laho mangalo hagiot ni hadagingon namion. Jala tangi mahami tu suara ni tod di porbadia, nasay manungguli rohanami patupahon akalomo ni roham. Gudang dosi patah Tuhan, aka godaan-godaan hapor tibion nama baik kami dausian ho. Alay nuaing dipaingoto mahami sude di pasyon na parjoloon. Asa torus mahami mangulu di bagasan ho mangihuton lomo ni rohan ito di porbadia. Asa unang besay madabu hami tu bagasan dosa. Nunga di hokopo behami Tuhan marhite pakokoponmu di hau pinorsilangi. Nunga dilihoko be di hami haluaon sian dosa. Sahalidoi di patupaho Tuhan, jalanunga dijamin bedi hami hanguluan na sora suda. Alani ajari mahami, dibalgani asini roham asa unang huanggap pami sebagai hal na murahan. Alay mace argadoi di hami. Patau mahami Tuhan mangatusi mangalapati sude pabahenan mi. Nunga ditau ko akan nahacit humokop pami. Alani hujaga hami mahadirion nami. Jala hujaga hami matar lumowi roha doho pikiran nami. Ala disido tung mace godang sipata Tuhan. Akan aboy mabahe kami daus yako. Alay toktong mapargogoi hami patuduho na kapangalaho na denggan. Pangalaho akan naho bartulomo ni roham. Imanagabi pilihan nami tuho nang makokop pami. Ajari hami Tuhan mamake gogo mamake tiki. Mamake ngulu namion tu akalomo ni roham. Ima songondalan di hami laho patuduhon. Songod dia penghayatan nami di hamamatemi. Di partinaonanmu namacay balgay. Mauliate madiho Tuhan di hamonak kokodo hami. Marhite hahihionmu di paluasodo hami majalo hamonangan. Nungamonang behami nang dihaporsiaon nami. Atong pataridahonon nami mahadirion nami songon akaruas naung dihamonakon. Tuhan Yesus, say margogodo hami laho
mangalo sude aka subiani sibolisi. Upatari daho kami madiri nami akan naung marhamonangan marhite na say toktong mangulahon akan nadinggan. Pasu-pasu masude ruasmon sianda dana saha tunamatua. Jagai nasida Tuhan jala pargogoi di nasa ulaon. Patau nasida toktong Tuhan marlas niroha. Siala di pasu-pasu hodo akan naniula ni tangan nasida. Ramoti do akayanako pinopar nasida. Mauliate ma Tuhan di angka pangurupionmu di anakon nami. Nahubegi hami nasida godang akan nalulus. Di jalo di perguruan tinggi negeri marhite-hite jalur undangan. Dia ka anakon nami naso berhasil dope Tuhan. Sai pargogoi toktong tabay semangat. Lehon madina sida Tuhan kesempatan laho melanjutkan pendidikanna tu universitas na dihalunguton ni rohana hobar tulomon ni roham. Jala akan aneng ujian dope nasida. Sai pargogoi manasida patau nasida madohoti ujiani di bagasan pos ni roha. Atong homana majamoton sude ruasmon. Ku pagonggopok kami manasida tu tanganmu. Apeho tanganmu tu namarsahi Tuhan. Asa marhamalumon nasida. Akan nagale asa margogo akan namarsak asa tarapul. Akan namarlas ni roha asa marlas ni roha di bagasan ho. Atok salpuho masudi akahadosaon nami upangido hami may tuho di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Posloroha nami Tuhan di sesahodo nasa dosa nami. Amin. Maret de mahita laos tapasahat maapiliata. Tedehon ayak sadari mahita jongjong.
mahita mangidohod di tangyang ale amanami. Ale amanami na di banwa gicang, say pinarbadia magwarmo, sero maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banwa tongaw songon ne banwa gicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapare, say samadusanami songon panesanami, di dosa lidungan namar dosa tuhami. Una kami tugi hutu pangucuna. Palua mahami siang pangaku. Aihoro na puna harajau. Dohon hagogo. Rori asama pusalele nilelena. Amin. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, doolong ni rohani di bata ama, doho parsaoran ni todi porbadiama, hamu saluhutna. Amin. Shalom dihita amang inang horas hudul mahita amang inang di inganat tabe tapahohom ma asa dibagi tuhita snack ringan sudah disiapkan ya inang. Alai jumolo hupasat tami mamauliate tuhamu sude amang inang alanunga rohita di bagasan si konsumsi. Amang inang buku kita, buku Pertanyaan Pasyon, ala ido pakyot tasaha tu ulaw na hohom, tapapungu mamusiate, moliate madihita.